uaisei, Mister Tellames, ke mera el mesaul er tia el techall el mlo sebechek el mei er tia el station er kau e kuk mo kmo sesei er a tekoi. A kot a kmal mo odersii a klou el sus me a omereng el saul el mo er a rokui el chad er a Belau el mlo ngar er ngii a techellir el kuk mo orrenges er tia el kekedeb el cheldechedechak. Ak dirrek el kmal tokubets el oureng a sulel a Ucherchetei, me a rechiefs er a Ngerchelong el rokui, tirke el teai, me a rokui el chad er a beluu er a Ngerchelong, a remechesil Ngerchelong, me ak dirrek el kmal mo odersii a sus me a omereng el saul er tir, el mo er tir el mo sebechir el orrenges er tia el program er chelecha el tutau. Me a kot e ngak a mla rousii a sel uai el platform er ngak el mo er a rokui el chad er a Ngerchelong el ngar er a chelsel Ngerchelong, me a rengar er a ikrel Ngerchelong, mo lmuut er a ikrel Belau el mo er tirke el kuk kora mlo sebechek el reach er tir. Sel platform er ngak a kmal ungil el meketakl a ikel ngii a ngar er a urungulek me a uldesuek el soak el mo mengedmokl a okmo kmengilt el mo er tia el deruchall. Me ng uaisei e ngak a mle ask el kora soak el mei er tiang e kuk mo kmo sesei el mo er tirke el kuk mlo diak a techellir el mesang a platform er ngak, me a lechub e ng kuk ngar er ngii a ikel kuk ongtik el soak el mo kmung el oeak tia el radio station er kau e Mister Tellames, me ak mera el mereng a sulem er tia el techall. Me a kot e aki betok el remurt el mo er tia el deruchall, me ak mereng a sulir a recolleagues er ngak el obengkek el remurt. Le ng tia kid e Sadoi. A rechad el remurt el mo er a deruchall a blechoel el semeriar el mesiou, le ng ngar er ngii a ikel osengir el kirel a beluu el tir a sorir el mo mengedmokl, me a rechad er tia el beluu er a Ngerchelong el diak di el beluu er a Ngerchelong, a beluu er a Belau el kired el dirrek el oureor el kirel. Me kede mengedmokl aika el beluu el de ngar er ngii, e expand er a omesiou me a omengedmokl el mo er a rokui el Belau me a rengelekel Belau. Me ng a kmo kede bo ngeltengat me kede mo er tia el deruchall. E sola e kede mo kudmeklii a structure er tia el government er a beluu er a beluad er a Ngerchelong el mo ungil. A rokui el employees a mo oureor el oeak a llach, me kede mo kudmokl a babilngir el mo ungil, me a longedmokl el oureor e ng ngar er ngii a ungil benefit el mo er tir, e kora oltirakl a llechul a kabelment er kid, me a dirrek el llechul Belau. Ak dirrek el oumerang el uasei, sel dengar er aika el deruchall er a omesiou, e ng kot el klou a ultutelel el bededum er a rechad el kid a omtechei er tir. El tir a ngileltid el mo er aika el deruchall el mo meketakl a betok el tekoi el kabelment a orrurt, me ng diak di lengar er a urreng me a lechub e ng el bo klou a nglemuur er a beluu because e ng diak lodengei el uasei kede merael el bedul ker. Me ng ngar er a master plan, ngar er a tia el platform er ngak e ak mlo dulii el uasei ng kedmekill a master plan er a beluu er a Ngerchelong. Ng kired el mo medengei el uasei kid kede mo soiseb er tiang, le ngera ikel domes el kirel a beluad. Me a ngera mera el mei, ng kired el mo medengelii a cherrengelel tia el omesubel a beluu er a Ngerchelong me a maorir er ngii me a behavior er a rechad el ngar er ngii. E mo medengei el uasei kede oureor el olengeseu er tirka el chad, le ngera sel derurt er ngii. Me ng ngeruell a master plan, e a osisiu el taem, e ng dirrek el ngar er ngii a work plan er kid, me ng kired el medengei a direction el kid a remurt er ngii. Sel dekedmokl aikei, e ng mo beot er kid a orrurt er a kabelment er kid. E dirrek el sebeched el me subedeterir a rechad el tir a ngileltid el mo er a deruchall el uasei, aika kid a ikel kuk mlo sebeched el kudmokl er tia el rak. Aika kid a ikel mlo diak el sebechel el ngar er a uchul. E ngera kuk plan er kid el kirel a future. Me ng aikei a ngar sel platform er ngak el kmal kumdasu el uasei ng kired el kudmokl. Osisiu el taem, e ng kired el dorurt er a kabelment me a kmo kede mengilt el mo er tia el deruchall. E ng mo diak el kired el tekill a belsed el mo er a individual el chad er a beluu. Ng kired el oureor el diak de kudmeklii a kabelment er kid el mo diak a debelsir a dersta me a dersta el chad. Example, ak bo dulii, le ng diak el berrotel. A Baderulchau, a ta er a kabelment er kid er chelechang a uaia el blals er ngii. A temir a rechad. E dirrek el ngar er ngii a ta er a merael mei, el state office a ngar er a temir a rechad. Aikei el bebil er a issues el kmo de mo governor e kede mo melasem el sumechokl, e merekong e diak de lmuut el mo soiseb er a chelsel e melasem el oureor el oltirakl a llach a uchul e ng necessary el dekedmeklii a direction er kid el kmo kid kede mera el bedul ker. Me ng diak bo de metecherakl er a ngerang me a ngerang. Ng dirrek el kired el dengar er aika el deruchall, e sola e ng kirel sel tia el financial er a beluu er a kid a financial situation er a chelsel a beluu a kirel bleketakl. Ng diak do olecheuekl a ngerang me a ngerang, e kired el mo transparent, e mo rechad er a Ngerchelong a kirir el mo medengei el uasei tia el belumam ng kirel ker e ua ngerang a teletelel. Le tir, kid a uchul me kede kora deruchall a tir a uchul. A lak tir e ng diak a derurt el mo er aika el deruchall. Me ak kmal di mo kmu ikei kid, le ng ngerachel el kired el ngar er aika el deruchall e ng kired el mengetmokl. Ak dirrek el kmal oumerang el uasei a beluu er a Ngerchelong a ngar er ngii a traditional leaders er ngii, ngar er ngii a remechas er ngii me a remerredelel a bek el kebliil er a chelsel el rullii a community. Me sel lsekum e kede ngar er aika el deruchall, e ng diak dobes el mo dum er a beluu e ouchais er tir me a meklou el project el merael mei a kirel a beluu el mo medengei el uasei ngera mermang. Me a lemei, e aki mekerang, aki bo mkiei el associate with er aika el meklou el tekoi el me tmuu er a chelsel a belumam. Ak medengei el uasei a ta er a klou el chelecha el taem e ng merael a cherdechel a rengalek a kede omes a comments er tir me a betok el tekoi el er a melidiu el te ngar er a Facebook e address aika. Me ng kede mo chelellakl e kora uasei, ngera me ng uaisei. Le uchul me ng uaisei ngii el dimlak el, ng kora uai a lemlak el sal bleketakl er a process. E ngii a tia el tekoi, a uai a mla mo tekoi, agreement a mla signed. Olbiil er a Ngerchelong a mle kongei er a process, tia el project el mo er ngii. Me chelechang e ng dikea el sebeched el mekerang er ngii, unless aika el two parties a mo dengchokl e kuk make a changes el tia el company er a Siabal me a state er a Ngerchelong a mo dengchokl e mei, e tir el teblo el parties a mei a sebechir el address aike el differences er tir me a ngerang e make a changes. E a lak e ng agreement a bla lesign er ngii. Me a bai klou a ultutelel a sel study el kired el mesang e mo medengei el uasei tia el study ng ngerang ng ochotii er kid, ngera sel impact er tia el project el mo er ngii er a beluu er a Ngerchelong. Sei kid a klou a ultutelel el kired el mesang. A positive impact er ngii ng ua ngerang, a negative impact er ngii ng ua ngerang. How are we gonna deal with this? A lsekum ng klou tia el negative impact er ngii el mei er a beluu er a Ngerchelong me a rechad er a Ngerchelong, e kede mekerang er ngii, mekerang a bo de address er sei. Sei kid a domes er ngii el ua ia el klou el tekoi er chelecha el medechel. E ngii a sel kuk ua ia el dul uasei ng positive impact er ngii el uchul e a kabelment er a Ngerchelong a mlo kongei. A kuk bo domes er ngii el uasei ng ua ngerang a teletelel, le a lsekum ng klou a lengesuir er kid, e ng why not? A lsekum ng kekerei a telemellel el klou a lengesuir, isei a kired el mo remurt er ngii. Me ng mesa me ng kuk kmal klou a telemellel, e kede mo chedecheduch el kuk kirel a telemellel a tia el project. Ng diak el temellii a beluad me a lechub el ngar er ngii a, e kid a bla bo dodengei el uasei a study a kmo uaisei. E lak bo dechedecheduch el address aikei. Oi. Me ng mla sign the agreement, me a BARS a mla mong. Me ng sei kid a kumes er ngii el uasei a klou a ultutelel a di kirel el mo ungil a rechad er a beluu el educated. Kede mo ungil, kede mo mesa tia el study, me a okmo kmo governor, e ak mo nguu sel study el mla mekedmokl. E nguu el mei e mesang el mo bleketakl el uasei a rechad er a Ngerchelong ng mo a ngerang a klengar er tir for the next el 50 years. El sel contract a kmo el uaisei. A lsekum tia el project a ngar er ngii. E merekong e subedeterir. Tirka el chad er a Ngerchelong a meketeketang el kiei er a beluu, ousbech aika el resources er a beluu. E ngar er ngii sel way er tir er a usbechelel aika el tekoi. Me sel di el keberruul el soiseb a bebil er a tekoi el diak el tir a well informed el uasei, aki mekerang aki bo mkiei el around er tiang, e ng meringel el tekoi. Me ng sei kid a kired el omes er ngii el uasei, kid a rechad er a Ngerchelong a mo medengei el uasei ng mla mo mekedmokl tia el tekoi. E me chelechang e ng di kired el mo ungil inform er tir el oeak sel study el uasei, ng diak kudengei el uasei sel study a ng mla mo kirel ker, ng di klemedengei er ngak e ng dirkak el bo er a EQPB. E ak dirrek el oumerang el uasei a EQPB er a beluu er a Belau a sei a mo melebodeb el uasei tiang ua ngerang el project. A EQPB diak el sebechel el medengei el uasei tia klou a telemellel el mo er a rechad me a beluu me a beluu er a Belau el becherei el orael. A kumerang el uasei a EQPB a mo er sel tkul er bab el sebechel el oureor el kirel aika el project el me soiseb er a beluu er a Belau el kirel a sebecheklir a rechad. Me ng ak kmal di olengit er a rechad er a Ngerchelong el uasei, mo meklou a rengud e mesang. E sei kid el dolekoi er ngii a agreement a mla signed. Me kede kuk mo omes er ngii el uasei ngerang a next el step el bo doureor el kirel a ungil semecheklel tiang e ng mo ungil er a rechad me a beluu er a Ngerchelong. Sei kid a kuk kora omesodek el kirel tia el sand mining le ng klou a cherdechel. Ia, ng uchul me ng mo klou a cherdechel, a rechad a diak lungil klauadel. El uasei kid ng tiang milkerang e mei, e tiang ua ngera teletelel. E ngii a alta ng ungil e Mister Tellames. Ng diak dodengei, kede kired el mesa sel study. E kid a mo medengei el uasei ng ua ngerang a impact er ngii, whether e ng negative, ng positive impact er a project. Me ng sei kid e solang e ngii a betok a ngar er sel platform er ngak el mo lmuut er a teletelel a education er kid. Ak oumerang el uasei ngar er ngii a beluu er a Belau a ngar er ngii a Ministry er a Education er ngii el oungerachel aika el rokui el skuul er a Belau. Me a curriculum er ngii a mekedmokl er sei e mei me a skuul a oltirakl. E ng di ngar er ngii a ikel tekoi el kid a rechad er aika el beluu a sebeched el osisechakl er a rengeleked el diak el deruul er a curriculum er a skuul. Me a lsekum kede menguteling a beluu me e kede omes er a environment, e omes er a behavior er a beluad, e melang er a rengeleked el uasei tirka te merael el bedul ker. Ngera ikel sebeched el kuk remuul el diak el ngar er a education, diak el ngar er a Ministry er a Education el mei, el mengeduib er a rengeleked el mo sebechir el ungil a klengar er tir er a ta er a klebesei. Me chelechang e sel domes er a beluu er a Ngerchelong e ng ngar er ngii. Ngar er ngii a ikal Ebiil Society Summer Camp el melai er a rengalek el mong e olisechakl er a teletelel a nature me a ikel ngii a di kesed el bededub e ng ngar er ngii. Olisechakl er tir el uasei, kede mekerang a de tia el associate with them, with tia el nature. Ngera ngar er ngii el cheremed e aikang ng ua ngera kuk klengar er ngii. Aikei a kired el olisechakl er a rengeleked. Aikei a diak el ngar er a Ministry er a Education el mei. Me ng sel bo de ngeltengat me de bo er tiang, aikei a bo dolisiich el ngar er ngii er a beluu. Me sel dedu el uase kede mo oldingel a education, kede mo visit aika el blil omesuub, aikei me ng uldimukl. Kede melisiich aike el tekoi el domes, e ng mo klungiolir a rengeleked. Ak dirrek el mo soak el mo dulii a ta er a tekoi el a osenged sel dengar er aika el deruchall, sel kuk ngak a omes er ngii. E ng kired el olengeseu er a remechitechut me a rengeasek. Tirka el mechuodel, tirka a dedu el kmo, ng ngar er ngii sel tekoi el dolekoi er ngii el uase te mengiis a chido. Te milngiis a chido. Te di mla ngar er a beluu e milngetmokl el ngoikid el mei er a taem el kid a kuk mlo sebeched el kuk mocha dmik a ikel ureor el tir a meruul, le tir a kuk mechitechetong. Me ng diak el sebeched el obes er tir. El chelecha el taem e ng kired el kuk meliku er tir e mengetmokl er tir. E dirrek el kired el melai a ngeliueled er tir er a uchei er a bo ledakl aika el tekoi el obengterir. Sel kdu el uase te mo dmakl aika el tekoi el obengterir, sel lemad, e aika el tekoi el lodengei a lengai el mo er a chutem el obengterir. Me sel dolekoi el uase kede, a debo er tia el deruchall e kede mo siik a cheldechulel e mo ungeuaol e mo siik a udoud el mo meruul er a rullii a facility el mo sebechel el ngar er ngii a remechuodel me a rengeasek. E kede mla sebechel el uasei, bo lsebechir el a rengeasek el ngmai aika el knowledge er tirka el mechuodel. Sel ngar tia el chimo el facilities, me loruul a activities er tir e ng ngar er ngii a taem e te suub aikei. E sel lesuub, e a remechuodel a mo dibus, e ngii a melemolem el ngar er ngii aika el klemedengei er a orretel a beluad me a siukang er kid. Kid e Mister Tellames a diak el sebeched el mo diak de chad er Belau. Ng ngar er a rasech el ngar er a iuis. Me ng of course a technology me a llomes me a ngerang me a ngerang a me soiseb er a beluad. Ng di klechibelau er kid a diak el sebechel el mo diak. E mekerang a lsekum ng soad el melemolem er ngii, ng kired el melai er ngii er tirka kid el medengei a siukang. E medengei el uasei, kede osisecheklii a ngeleked el ua ngerang e ngii a mo er a rengul e diak lobes. Oi. Me ng aike kid a bebil er a tekoi el kmo ak governor, e ak kmal mo oureor el kirel. Me ng mo ungil a structure er a government er kid, mo ungil a benefit er a rechad el oureor me te mo semeriar el meruul a ngerechelir me a urerir. E sola e mo blechoel el visit aika el communities. Blechoel el visit er Ngerchelong el omes el uasei ngera needs er tir. A health er a rechad a kot el meklou a ultutelel. Betok el taem sel domais er a beluu e a osenged a blechoel bedul a ikeikid el mekikiongel me a ngerang el ng diak lungil a dekiei el betok a kora mekikiongel er a beluad. Me ng kired el mengikiid a mengikiongel e make sure a blil a ukeruul er kid a ungil, ngar er ngii aike el rokui el usbechall. Kede medengei aika el hospital er kid me a ngerang a dirrek el ngar er a eungel a ministry er a health. E ng di ng diak di de bechei. A doungerachel er a beluu e ng kired el medengei el uasei tia el beluak a merael bedul ker me a ngera chelitechetul a ngera el division er ngii. Me ng sei kid a kora osengek me a urungulek el kirel a kabelment er a beluu er a Ngerchelong. Me ng ak mo kmo aika kid e sola e a lengar er ngii a kora soam e Tellames el oker er ngii el kora dimlak a bo kungil el meketeklii e kmal sebechel. Me mesulang e candidate Kioko April e ko kora milengedecheduch el kirel sel klou el project el eko er a beluu er a Ngerchelong. Se bla krenges a chisel, el dul kmo se ng sand mining. E ke milengedecheduch el kirel a agreement el kmo ng mla mo merek. Me sel environmental impact study a dirkak bo lemerek. Ng di sel agreement a mla mo merek. Ngera uldesuem el kirel sel sand mining, ko ldubech er ngii el project, me a lechub e ng diak? Okay. Tia kid e, Mister Tellames, sel dengar tia el deruchall, dengar aika el deruchall er a Olbiil me a governor e a ta er a ngerachel el kired el mengetmokl er ngii a osiik a udoud el mo sebeched el ousbech a udoud el olab el mengetmokl er tia el, aike el project el kid a soad el meruul me a lechub e ng orrurt er tia el kabelment er kid. Me ng tia el sand mining a kuk di ta er a ikel teletael el skel a udoud. E ng betok a ikel sebeched el mengetmokl el osiik a udoud. Ngak a kot el chad er a environment. A kuldubech er a project a lsekum ng less a impact, negative impact er ngii a diak bo el temellii a beluu er a Ngerchelong me a lechub a livelihood er a rechad el ousbech er aika el resources. A lsekum a study a ouchais el uasei, tia el project a lebo er ngii e ng diak bo el temellii a klou er a chelechedel a beluu er a Ngerchelong. Yes, why not? E ng ngar er ngii a, ng olsiseb a udoud. Ng di lsekum tia el study a mo subedid el uasei tiang a mo tomellii a chelechedem me a lechub a current er a beluu er chelechang a dekisiich er a ikel ta el basio e ng shift a current el kmo ngera el tekoi me ng mo mesesaiol e ng tomellii a beluu, e sei kid a telkib el kora bekikl er ngii. Me ng meringel er ngak a ngar tiang er chelechang e ouchais el uasei oi e ng diak, le ng kirek el mesang tia el study el mo make sure e ng a rechad er a Ngerchelong me a klengar er tir a diak bo lemetemall. Kemam sulang e candidate Kioko e, tia kid a kuk di last question e, tiang a kmal dirk bla el address er ngii er a National Congress me a leadership er a Belau el kirel a audit er aika el bek el state er a Belau. I see. Ng ngar er ngii a llach el bla lerellii el me aike el ngar er a almost 200 some thousand dollars el mlo er a obis er a public auditor. E te ngilai el mesa public auditor el kirel mo meruul audit er aika el bek el state. E ng di doltirakl a tekingel a rechad er a Olbiil e ng ua lemlak el mekedmokl sel ureor me te mle move aike el udoud, transfer a public auditor a over a 200,000 dollars el mo a Ministry of Finance. El nguu sel ngerachel el audit a state el mo er a Ministry of Finance. Osisiu el taem e te dirrek el rirellii a llach el ongesecheklii sel klungel a udoud el state a require el bid er a udoud er a 5 el mo 10,000 dollars. Ngera kora uldesuem el kirel aike kid el audit er a state, me tia kid el increase er sel 5,000 el mo 10,000 dollars el diak a bo ledoruul er a bid? Tia kid a kora uldesuek a ng kired el, a mera er ngii aika el state a kmal kired el audit. Oi, me ng kirel a lsekum a ngar er ngii a udoud el kirel a audit, e ng kirel el mekedmokl el mo uaisei. Le lsekum ng totobedii a udoud el kirel audit e diak el kedmeklii a audit, a auditor me a lechub a state a diak el kedmeklii a ngerachel, e ng kora diak kisang el uasei. Ng ungil, ng kirel el mekedmokl a loltirakl er sel llach. Oi. Sel mo increase er a amount er sel, er a ikel mo er a bid el project a kmal ungil, ng di E ak dirrek el oumerang el uasei, ng kired el mo meruul el oltirakl a process me a llach. El chelecha el taem e ng betok el project a mera el uaisei el di kekerei el amount, di ngar er a, le ngar er a little over a 5,000 e ng kirel mechar a bid. Me ng kora kmal hassle. Ng di, either way, ng kired el oltirakl er sel process el kid a omes er ngii. E ngii a mo ungil. Me a lsekum kede nguu el mo 10,000, e kede nguu el mo 10,000, e ng di ng kirel el remurt er sel ngii a domes el soad el mengetmokl er ngii. Le ng diak bo de kora kuk kora oba el kora misuse er ngii e de mekerang. Ng kirel mera el mo subechir sel ngii a mera el moktek el kid a omes er ngii el uasei ng kedmekill. Me ng, to me, a lebo el 10,000 e ng kora mo less el hassle el mo er aika el kuk diak di de blechoel di meruul a bid e mekerang me ng less work. O, oi. E ng di ng kmal kired el kerekikl er ngii. Me a mesulang candidate April e. Tia kid a mo last el kerik. Kemam a dirrek el harau a tax. Mekekerei el tax e ng di ngar er ngii a kim harau. E a sel ngerachel el kirel a audit, kirel a audit. Ng sebechel a state el Ngerchelong el kmo ke mo governor. Ng sebechem el kongei el mo udoud er a state er a government el Ngerchelong el rullii a audit er a state el Ngerchelong, e diak mdepend er a national government, me ng mo sebechel up to date a audit er a beluam. Sebechek el kongei. A kumes er ngii el uasei, ng klou el ngerachel, e sel dorurt a tekoi er a involve a udoud er ngii, e ng kmal kired el mo ungil kudmeklii el mo er a rechad el ouklalo er a klalo. Tia el government, tia el sel bo de governor, ng diak a sel mo uldesued el uasei tiang a kloklek, me ngak a oba renguk er ngii me ngerang me ngerang. Ke ngar sei el oderuchel, e ngar sei el meruul a ngerchelel a beluu er a Ngerchelong me a rechad er a Ngerchelong. A udoud el ngar sei a ududir. Me a rokui el tekoi el kau a meruul, a omkilengei el uasei ke mo er sel mo mesiou er tir. Me sel udoud el okmukmong e te dmu el uasei ng mo diak loltobed er a national funding el fund er a auditor, me ng di mo kemiu a rechad er a state, e a smiik a udoud el kudmeklii. Le ngerchelek el kudmeklii a siasing er tia el government el nguu el mesterir a rechad el ngilai el tak el mo er ngii. Ke mesulang e candidate Kioko, e ko di mle kekid a ker el mer kau er chelecha el tutau e kede kora mle dedu el kora dimlak el soak el oker a ker er kau, ng di ke mesulang el mla meskak a techall me ng sebechek el kuk oker aika el question, te ngar er ngii a rechad el kuk mle sorir a ki mo oker er kau, me a lsekum ng ngar er ngii a kora soam el lmuut el kmung e mo, bai, e mdu er a rechad er a Ngerchelong er a uchei er a kuk bo dongsimer tia el program er kid. Uaisei. Sulang e Mister Tellames er tia el techall. Ak kmal di ngar tiang e solang el lmuut el kmal mo odersii a klou el sus el mo er a rechad er a Ngerchelong me a rebek el chad el mlo er ngii a techellir el orrenges er tiang. E kmal soak el lmuut el olterekokl er ngak er kemiu a rechad er a Ngerchelong er a temel a sengkio er kid el merael mei er a Friday el primary election er a beluad. E kmal soak el ouchais el uasei, okmo kede mo er tia el deruchall, e aike el ngar er a urunguliu el ngak a medengei. A kumais el mei er a beluu er a Ngerchelong, betok el project a bla kinvolve er ngii el kired a rechad er a Ngerchelong. Me ak kmal ungil medengelii a chelsel a beluu me a rechad el kiei er a beluu me a usbechelir. Me ng ak kmal olengit el uasei bo lsebeched el dmak el kudmeklii a Ngerchelong, kudmeklii a beluad el kirel a chelechang me a klukuk er a rengeleked. A klaututelel el dolisechakl er a rengeleked el mo sebechir el omtebechel er a beluad er a ta er a klebesei. Sel bo dedibus, e tir a mo dmek ua ikal ngerachel. Me ak kmal ngar tiang e mereng a suliu el bek el chad e olengit a sengkio er kemiu. Ak dirrek el kmal soak el ouchais er kemiu el uasei ng diak bo turn you down. Me a lechub ak mo rullau el mo meruul er ngak, kau el chad er a Ngerchelong el mo sengkio er ngak el mo omtechei er kau. Le kmo oureor el 100% el kirem. Me ak kmal di nguu el mo er isei e Mister Tellames, e oureng a sulir a rebek el chad el mlo sebechir el kuk kora turn in e orrenges er tiang.